Aql-aɣ sagi si Montréal, donc tella la projection, le match n JSK, i yellan dagi di le théâtre du Château. Atan lɣaci aɛemmur i yellan, ddeqs i yellan lɣaci, ruḥen-d ad walin le match. Atan la chaîne annect-ilat. Akken tettwalim urkelli, s les drapeaux, s les fanions, s les t-shirts urkelli n JSK, d arrac, d tullas, d tilawin, d irgazen, atni dagi, ruḥen-d ad supportin JSK. Akken tettwalim, lɣaci aṭas i yellan, atan la chaîne. رجعوا العرش، حلوا البيبان. رجعوا العرش، حلوا البيبان. رجعوا العرش، حلوا البيبان. رجعوا العرش. دخلة سهلة والخرجة ولا. ايش الحب؟